Aba bwatani bekiumbe kia aba kichisabu gose accountants kama ketemna iceberg nigo banyaka bakuru gosegeta guchesaba bwatani bekiumbe kyo elio banyaka bakurigia ebirugo byo Brian mono asansemo ya gisiasa hasobo chale banne bo mwaka bochirwe na 2025 nebire bakwana rituko ria rero asege karakia bagia kero mwaka nigo aba bwatani abo banyaka bakwana kebuna nigo Brian mono bwa gisiasa na borutagete aba kichisabu haboranya kwa bakuringoria halionzi agenderete namono ase obotumeki bwechibesa sector gose chinsemo ao ime ya serikali twaro chimbuya na intwe buna ba accountant tutware riogi elimo kiagera ndutagitabaraai bakorwa se ekiombe keiga para konye community yeito ase biroga no go seneta no bo MP no na kanzo TMCA uredinto bwatororo naenda abandi batete ki institution kinene awo nabo kabanyene babwate ki ebyombe byabo kifamu kyabo kigotumeka asobo bochungusie bitabu ao na kulikera abantu ao bitabu asikenya ngima naende tukogania abagusi baito bali bwata abana bara ki accountant gose bali batagete koja kwa ki accountant baichamo batuikerang erinde na turanyare kubwaterana okibosio kubwa mono buno borai boja bwenseyega na batutagete aba accountant baito bonsi batware chinguru banyare kuko kola omugusi asikinsema ao kiara ntutagete kunya korora amangana to kunya koigwa asenseye nga bintu getembire iganaiga tutagete bintu zokora bya muchoko ala feyo ngokonya no tulikinsema ao ntokonya tena na abana twabwata umwana oyo mogaiga twachagete gosomia kurwekera soete form 1 mpaka bono ikire university ale mwako kabere na endelea nkoraro bwa accountant one serikali yenyene serikali ya county ya Nyamira na ya Kisii county na barabu nikuba support tole no abale abakori gasioro na barabu members baito bale igona botugwika kuikange twamayengi kegendereta se county chuna aba accountant kokwana igoro ya accountant no muntu okora accountancy ekara kolire bintu byonzi byari okore nseme yimne by'skuru wasoma wakore degree yawo komenya wasoma obo accountant komenya kubabona kwa qualify kwa accountant kongo tebya sabana baiga bakeba gukina boniga komoranche tariki ombe kebene kiombe kia ekara gosoma accountancy na ndo gokorigas worldwide nabo gokora ntoraba abekiombe yeito basomire Kenya lakini bakora ichigasinse awao Australia Canada US on speak accountancy neyemo worldwide kobono ngotebya abana baukina sebono bakuligichikaria bakonyara gokora tiga ba showcase ko even as we are willing to vechimenta chabo we are possible we guide them terigasimbe negasingia saba gusibon speech accountant to encourage sana aba accountant yense yengima ego ikomo wako 2027 abaro batenene ibirogo ao ekogera twaro lire gochimaega ase omu accountant yanyorire opportunity yo go serve ntomanye tenga abange baito babere chigavana babera MP records chikoro kinga ba performire bya sana ande ntomanye tenga ba accountant botambe na abantu banchita accountability ande bago take responsibility ebina bye bintu bibolete mono monaso bora ibenseye to encourage aba accountant baito batenene birogo kuna chinsa chiro bate nogo segeta aba accountant mbaro ba colleagues una aba accountant lakini batana ko register na iceberg ense